Сырма Камыгә-иԥҳа Агрба луаҩреи лыҟазшьеи ихнаххьаз рацәаҩын. Лара лырҵаҩратә шықәсқәа ирылагӡан еиҵалааӡахьаз аҿар рхыԥхьаӡара маҷым. Еснагь лхы-лҿы лхаччо, лус гәыкала дазыҟан ҳәа иргәаладыршәоит уи бзиан дыздыруаз, аус лыцзухьаз лҩызцәа. Даара акыраамҭа дазааԥсахьан, аџьабаа лбахьан аԥсуа школқәа рзыҳәан, еиҳараӡакгьы алагарҭатә школ, иахьа аус зуа ҳарҵага-методикатә комплекс алитературатә ԥхьара азыҳәан. Лара убарҭ авторцәа, убри арҵага шәҟәы авторцәа дыруаӡәкын. Напы иҵылххьан астандартқәа, апрограммақәа, еиҳараӡакгьы арҵаҩцәа дырзааигәан, убырҭ ирзынархан лара лнапы злакыз зегьы. Арҵаҩцәа рзыҳәан ацхыраагӡақәа дравторын, анбан шәҟәы аԥхьара инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа алитературатә ԥхьара рзыҳәан аметодикатә цхыраагӡақәа дравторын. Зыԥсҭазаара зегь ҿырԥшрыгаз, аҿар рааӡара зыԥсҭазаара азызкыз Сырма Агрба лусура хацыркын Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ аҿы. Есааира излырҳауаз лԥышәа иабзоураны лнапы злакыз аус лықәҿион. Апедагогика институт аҿы аус анылуаз инаркны ашкол аҿы аусура далагахьан. Аԥхьа Ҟәланырхәа ақыҭа ашкол аҿы, нас Калдахәаратәи ашкол-интернат, нас лара лусура иацклаԥшны иазгәаҭаны, лусура абзиара азгәаҭаны диаргоит, усҟантәи аамҭа азыҳәан иреиӷьу ашколқәа ируакын Аҟәатәи ашкол-интернат Кондрат Фиодор-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ зхыз, убраҵәҟьа рҵаҩыс, ааӡаҩыс аус лухьан акыраамҭа. 1979 шықәса азыҳәан Сырма Камыгә-иԥҳа лусура ҷыдара азгәаҭаны диаргоит Аҟәатәи аинститут ахь абри арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳараҿы. Убра аус луеит 1995 шықәсанӡа, абри ҳаибашьра нҵәаанӡа. Сырма Камыгә-иԥҳа арҵаҩратә ԥышәа ду змаз, зквалификациа ҳаракыз арҵаҩы, аҵарауаҩ, лырҿиаратә мҩа иалагӡаны 40 усумҭа инареиҳаны лнапы иҵалгахьан. Педагогика, абри апедагогика, абри атеориа иану ажәақәа аԥсҭазаараҿы аларҵәара, убри лара иныҟәылгон, арҵаҩы ааӡаҩҵәҟьа цқьа ҳәа аӡәыр дыҟазар аԥсҭазаараҿы, убырҭ Сырма Камыгә-иԥҳа дыруаӡәкын. Еиҳараӡакгьы сара нас ари анаукатә усура анаҩсангьы лара даара активла даҿын абарҭ арҵаҩцәа рквалификациа аиӷьтәра аизырҳара. Убри аганахьала ирацәаны асеминарқәа, лекциақәа мҩаԥылгахьан. Сырма Камыгә-иԥҳа убарҭ асеминарқәа рҿы срықәшәахьан, сара срылатәахьан. Избон арҵаҩцәа, Аԥсны арҵаҩцәа Сырма Камыгәовна шылзыҟаз. Убарҭ Аԥсны арҵаҩцәа ирбон, ирныруан, ирдыруан лара Сырма Камыгә-иԥҳа илҳәоз лажәақәеи лусуреи лхаҭеи лҟазшьеи шеиқәшәоз. Сырма Камыгә-иԥҳа аҿар дырзааигәан, лара дашьҭан урҭ лԥышәа рымдара, илҿырҵаазгьы маҷым. 82 шықәса дшырҭагылазгьы, сааҭк лусура аанлыжьуамызт, лыԥсы зегьы зыдҳәалаз лус амаҵ азылуан. Лырҿиаратә мҩаҿы иаалырԥшыз аихьӡарақәа рзы иланашьан акымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.